Tá nasc cruthaithe ag Scoil Náisiúnta Heaney i gCeantar na nOileán i gConamara le bunscoil Quaker High Elementary i Connecticut Mheiriceá. Chuir daltaí na scoile báidín chun farraige i Cape Cod agus thaistil sí 3,000 míle farraige sara dtáinig sí i dtír i Leitir Móir. Tháinig. Tháinig Méabh Ní Ghionnáin, 8 mbliana d'aois, ar an mbáidín cois cladaigh lena hathair i gConamara. Bhí an cailín a thóg an báidín, Caitlin Dow, a teaghlach agus a múinteoir i dTír an Fhia inniu chun nasc a chruthú idir an dá scoil. Seolfar an báidín chun farraige arís san earrach. Tá suaitheantais déanta gasóga mara na Gaeltachta le cur inti dá céad turas eile. Bhuel, tháinig báidín beag Lancer as Connecticut a rinne cailín beag, rinne sí project agus chuir sí i bhfarraige agus tháinig sé uilig anall anseo leis féin. Tháinig sé i dtír ar an eitleán thíos ar an Trá Gharbh. Bhí sé sórt aisteach báidín beag theacht anall uilig as Connecticut Mheiriceá agus ach bhí sé an-excited. Chuir muid USB isteach inti agus bhí scéalta. scéalta a scríobh na gasúir ón scoil faoi Cheantar na nOileán isteach inti agus chuir muid T-léine isteach inti faoi Leitir Móir agus tá súil agam go mbeidh sí ag dul chun farraige arís.